Na yacaqu o Samuel Lavoto, au turaga ni Tailevu i Qoma, au vakaitikotiko ga i Malake, Rakiraki. Au dau taleitaka vakalevu niu dau vakarorogo na Radio Fiji One, na domo i Viti. O yau o Serei Matuivuya mai Saru, Lautoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Peni, au vakaitikotiko e Vatulaulau, Ba, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na domo i Viti. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Eratou sa vakadinadinataka na tolu na daunidinigo ena mataveilewai na cala e beitaki kina o Josua Colanaudolu. Na tagane ka beitaki ena dua na cala ni laba, ono na cala ni kucu kei na va na cala ni veivakasagai. E a vuna tale ga na nona mate e dua na goneyalewa yabaki 14 mai Deuba ena Maji ni yabaki sa oti. Taura e dua na aua vei iratou na daunidinigo me ratou vakacikulea kina na kisi oqo ni bera ni qai vakadeitaki na vakatulewa oya. Ia ena veimama ni 11 ni mataka sa na qai vakatauca tiko kina o turaga ni lewa Salesi Temo na itotogi. E vakamamasu na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama vei ira na veisoqosoqo mai vanua tani me ra cakacaka vata ena kena sagai me wali na leqa ni veiveisau ni draki. Oqo na tikina e cauraka ena bose ka vakayacori mai Berlin e Jamani, vakatokai na Petersberg Climate Dialogue. E kaya ni dina mada ni koto na ibolebole mai Merika me baleta na kena sainitaki na veidinadinati oqo, ia ena dodonu me ra veitauriliga. E kaya ni rua na siga sa oti e vakila ni dodonu me na usumaki tiko kina na kena vakacurumi na Paris Agreement, veitalia ga se cava ena vakavotukanataki. E tomana ka kaya ni bose oya e tiko tale ga kina na kaukauwa me baleta na kena sotavi na vakatulewa vinaka ka rawa na vakavotukanataki ena vuku ni veika e rau cau kina na tiko ena bose. Dikevi tiko ena gauna oqo na kedra isau na tamata cakacaka. E vakaraitaka nikua o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni dikevi tiko ena gauna oqo na kedra isau na vakailesilesi vakamatanitu ena veitabana kece. E kaya ni oqo e sega ni ka vakapolitiki ka saqata kina na vakalewai ni to ni veisaqa me baleta na tikina oqo. Ki na qito, marautaka na vakailesilesi e cake ni timi ni Viti ena rakavi lewe vitu na veika ratou vakayacora na cauravou ena sotasota ni IRB Series. Na itukutuku ciqomi oya ni dina mada ni lailai na nodratou rawa qaqa na cauravou ena sotasota ni IRB oqo, ia sega ni vakataotaka na nodra vakatorocaketaki na cauravou vovou ka tuvakataki yani na ituvatuva ni Commonwealth Games, vaka kina na Sevens World Cup ena yabaki vou. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Koro Murulevu, dou aleki ena siteseni na Bula FM, dou aleki yala ga na aua nei Sala Veilawa. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Penesi Wavou, au gone ni Buka Tailevu, dou taleitaka vakalevu na vakarorogo na Bula FM. Qo e Sigatoka. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.